Bang. Iya. Masuk. Awas. Masuk. Ha. Tarik. Jadi, awak main tu, eh. Jadi, Pak, kalau awak main tu, pegang kau. Kak. Lah galak-galak, lah galak-galak sanak udah aja lihat. Ah, tapi Ya, giliran. Tengok. Kok. Nah, kan? Nah. Dia ikut di aliran lain, kan? Dia buka, eh, kan? Buka lagi. Nah, di sini, kan? Kecil. Itu muko main tu nak lantaran tangkok. Nah, masuk, kan? Ya, kan? Buang. Ah, yang 14 tu apa tu? Ndak lah, paham lah, paham. Ya, pas di bawah ini di dia. Pam, pam, kan? Nah, habis. Pam, pam, masuk. Wai!